Tangsalo Shantinagar ni 18 card tei Amtoli ni Koraimora amchaini thwinai nukhungni borok rokno rang 50,000 khe chubachu yapharkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Watwi phai twi lomani jorao musuk nainani thangwi twio kochogwi thangmani 18 card amchaini Shanti Debbarma mungwi khoroksa chakra. Aboni yagulo flood wngmani jorao thwinairokno sak baithangni bwkhaktwi 50,000 rang chubachu khlainani saklaimung rwmani Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Aboni bagwi tangsalo 18 card amchaini Shanti Debbarmani nogo thangwi sogwi kha bubagra. Abo hai kheno nukhungni borokrokni yago rang 50,000 chubachu yapharwi rwkha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Manjakha amchaini MLA Biswajit Koloi, Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol tei MDC Ganesh Debbarma. मैंने प्रॉमिस किया था कि जहाँ में भी फ्लड के लिए, लैंडस्लाइड के लिए कोई मर गया है, मृत्यु हुआ है, उनको मैं अपने खुद के पैसे से, ना एडीसी का पैसा, ना गवर्नमेंट का पैसा, मेरा खुद का पैसा से मैं हर परिवार को 50,000 दूंगा। तो मैं पूरा त्रिपुरा जा रहा हूँ, बंगाली हो या अपना तिपरासा हो, मैं उनको हेल्प कर रहा हूँ। और आज मैं यहाँ में आया हूँ और मैंने यहाँ में परिवार को 50,000 रुपीज़ दिया है। ज़िंदगी तो वापस नहीं आ सकता, लेकिन इनके ख़राब टाइम में इनके संग रहकर इनको हेल्प करूँगा और गवर्नमेंट से भी बात करके 4 लाख जो इनको मिलना है, वो भी मैं दिलवाऊँगा। लेकिन ये मेरे तरफ से मेरा कंट्रीब्यूशन है। अपना तिपरासा गया, अपना ज़िंदगी गया है, किसी का भी ज़िंदगी जाओ, इसमें ये दुख का बात होता है। और इस समय हम लोगों को दोफा को एक होकर एक दूसरे को हेल्प करना चाहिए। बस ये मेरा ड्यूटी है और मैं अपना ड्यूटी कर रहा हूँ। Thank you. Aboni yagulo haino hai tangsalo Amtolini Koraimora amchaini thwinai Ritik Debbarmani nogo thangwi nukhungni borokrokni yago rang 50,000 chubachu yapharwi rwkha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang.